Merhaba, projeniz hakkında kısaca bilgi verir misiniz? Projemizin adı Plastik İşleme Makinesi. Makine yapmamızın amacı çevre kirliliğini önlemek, çevreye zararlı atık plastikleri geri dönüşüm sağlayarak kullanılabilir ev eşyaları veya işte atölyelerde kullanılabilir aletler haline getirmek. Mesela üretimimizi göstereyim. Üretime bu yoldan çıktık. Bunu bizim alt sınıflarımız, biz son sınıf oluruz. Alt sınıflarımız bölüm derslerinde küçük el işler için eğimiz var. Ona sap olarak imal ettik. O kalıbımızı da o yöne yaptık. Tamamen kendi imalatımız, elektronik eşya şeyler hariç, tesisat hariç. Pneumatik sistem diğer pneumatik makinelerden değişik farkı diğer makineler hidrolik sistemle çalışıyor. Biz bunu pneumatik sisteme çevirdik. Hem temizlik açısından hem de kolay taşınılabilir olması açısından. Bu şekilde imalatımızı yapıyoruz. Teşekkür ederiz. Şimdi kalıba basmak.